Laba si tong sarna hai khamnai bwle. Ang nok bising kisa habwi lodong na phai ya ani ang kha. Tei sal kwthang kwthang nang pati bokhokna nai tong kha borok ni ang kha ta. Ni sini pati so bokhokna nai ni sa. Hingke o hingke buphuru thanga tei tong ang sai. Belai khe uanakha, belai khe chini durbhagyo. Chini sak bai sak takhuk takhuk. Je omo hai khlai nok rogo borok lutpat khaikha. Kaisa manwi phano borok narwkliya. Joto manwi borok tok tukha. Je duan rogo rang puisa borok lut khaikha. Nini fan hoite fridge hoite joto no je manwi tongmani borok tok tukha. Obo to ekta manushoni ekta tongmung ya. Obo je borok drug chajak, ganja nungjak, obo hai rok wngkha nai kha kawangkhai. Je borok susto chinta khlaina hinkhlai, obo hai sompoti ba obo hai rono koni borok nosto khlaiya. Kintu ang nukha je oro nok rogo boni joto malik borok je nosto khaimani, oro belai khe kapal hamya. Emni chi borok gorib, chwng kwrwi, kono rokom khlai borok duan pat chalok tonglaijak mani. Tabok duan nosto wng thangkha. Tabok borokni mal jinis potro nosto wng thangkha. Fridge tridge borok nosto wng thangkha. Bo belai uanama singsa. Ang obono koinai je chini borokno koinai. Jephano wngthung, omai khlai sompoti nosto khlaimani. Abo belai chaya. Abo ang koinai joto ole basi rokno. Nwng jekunu party phano khaithung, abo party kotor ya. Chwng jatno se ma torjaknai, dophano se ma torjaknai, obo je samung khainai rok ang khakao, borok kubui kubui khlai borok dophano hamjakya, borok chini jatino hamjakya, hano hamjakya, obono proman rogo. Omo hai je borok munisyo, jephano wngthung, je omo hai khe borok sompoti nosto khaimani, obo belai khe kopal hamya, ang koinai, chini je jekunu party ni borok phano, je borok dusi khlainai, abo sasti mannai. Ang immediately chini, ang proshasonno salainai, o tamo khaimani khaimani ya. Tei oro je nok nukhung je nosto wngmani, sompoti nosto wngmani abo tei je aino tongsak chwng bono chubanai. O kwbangma oro nuk khanakha, ang tak guri nai tongo. Tamo borok sompoti nosto wngkha, nok tok sujakha, aborokno twi chwng assessment khlaiwi je mannai borokno chwng sorkarni hoite borok sahajyo khainai. Ang koinai, ani kormirokno koinai, jate o elaka shanti tongthung, peace establish wngthung. Ang oro proshasonno bo koinai, police no bo sanai je jate elaka shanti ma tonglainai, tei unnoti ni je khai tongmani samung abo ma cholainai. Boni bagwi ang tini oro niji oro elakani bidhayok hisabai ang phainai khe tini. Ang sudu oro ya, sara Assam bo ang gurinai. Very important kaisa kok tini ang sama sao. Even chini oro Bidyabil ni borok rok, kwnwi Rajiv bai Gurupodo, bo thangnai koyek mas swkang borok Bangladesh o border cross khaimani bagwi borok romjakha. Borokno bahai nang nana phaimani. Tini ano DM sahoka, Dhalai, nini Unakoti DM, 30 tarikh o borokno phiyoknai, aro exchange wngnai hwnwi chwng jotono thik, ang bo thani ready tongmani. Phiya horo hothat khai ano khobor rohorkha DM, abo cancel wngwi thangkha. Abo kwbangma international bepar separ tongo, haino borok cancel khlaikha. Abo twibo ang kisa kokma sanai thangnai media o. Chini borok mwnang Bisu na, Bisu Debbarma. Bo media samani je Rajiv bai Gurupodo twi politics wng tongo, hai tongwi samani abo belai khe durbhagyo. Ang je montri, ang thangbo saimano. Ang time to time hai se minister sebegwi ang kok sahao, ang Delhi o kok sahao, Bangladesh ni embassy bai kok sao, ang chithi bo swikha. Kintu abo joto saimano abo sadharon bepar ya, abo international bepar. Abo duita desh, Bangladesh, India ni bepar. abo onek kothin bepar. Tophano ang chesta khai tongo, borokno safe khaiwi tongna bagwi, borok already yokjak. Tini 30 tarik September, borok yokna tongmani, already tini program khaikha. Tini aroni Unakoti district ni DM, boni je korakoti preparation nai tongmani, borok phainani kok tongmani, kintu phiyaba hora hotat khe hora borok saojakha. Ayang borokni bisingo kisa gondogol wngmani bagwi borokno riholiya. Tei ek dui din bising wngnai hinwi ano bo sao. Abo bagwi ang jotono sana muchungo je samung khaikha hwnkhlai, kubui bai samung ma khlainai, sotto bai samung ma khlainai. Kintu haino hotat khe siyagwi ba kuno ekta reason chara, jukti chara kok samani abo sadharon public abo bibhanto tongo. Sadharon public confuse tongo. Abo khe ang koinai je jotono kok kubuino sadi, kok asolno sadi, oro kun jaga politics kwrwi, kuno oro dhormo kwrwi, chwng jotono Tripura rajyoni Tiprasarok. To ang bono bar bar sai tongo. Oro chwng emne se chwng deprive, emne se chwng songkha logu chwng sai mano. Chini bisingo chwng omo hai wngkhe no hwnkhe, sak bai sak, takhuk bai takhuk bulai tolai no hwnkhe, chwng tei kuchuk kasama wngnai, abo chini belai durbhagyo wngnai. Abo wngkhe ang koinai jotto elakani borok rok, ani oro Assambari elakani borok rok, Lathabari ni borok rok, borok kwchang khe tonglai di, kwthalai tonglai di. Tei jekunu problem hwnkhe ang jodi oroni kaisa elected ani MLA no ano sahodi, tokana khe ang phainai, jekunu party ni borok rok jodi gondogol khaikha hwnkhe, bisingkhola khai hwnkhe, abo chwng nainai. Ang obono kutono koio, norok ano sahodi, ang miya phoro horono ang phaina tongmani, ang phailiya. Oni bai ang koio tini jottono elaka unnoti wngthung, elaka santi wngthung, obono hambai.